Vhuṱungu ndi zwithu zwo fanelaho u hangwiwa, ndi ngazwo natural na muvhili waṋu arali no vhuya na dinwa nga pain nkene ndi nga soko fanisa kha uri kha musi no vhuya na vhaisala gona ni ya swika hune muhumbulo waṋu wa zwi hangwa na musi ni tshi khou tshimbila na pfha ni si tsha tata hezwinoni musi ni khou tshimbila na vho to ravhula ngani ngauri vhuluvhi haṋu vhu vha vho no hangwa uri gona ḽo vhuya ḽa vhavhisa hani na pfha vhuṱungu vhungafhani na vha ni tshi tata u tshimbila u swika ngafhi. Hezwo ndi khou ḓela nazwo u ni vhudza uri na heneyo pain vhuṱungu he na vhangeliwa nga mukene nahone vhuṱungu honoho ni a tea u vhu hangwa, ni a tea u gudisa muhumbulo waṋu vhu hangwa ngauri arali na sa vhu hangwa vhu ḓo ita uri inwi ni si dzhie tsheo nga nḓila dzone, ni ḓo dzhia tsheo no thoma na vhambedza uri ndo vhuya nda ṱanganyiswa na zwigede nga mugede zwenezwo zwa ita uri ni dzule ni fhethu huthihi kha sia ḽo imaho nga uri kana ni dzhene kha mvelaphanḓa kana ni bvele phanḓa nga nḓila ine na vha ni tshi khou fha ni tshi khou tata hu na zwiṅwe zwine na ri tshikene na tshikene na musi ha tou pfhi mini a thi tsha ḓo dovha nda tshi ita musi ndi tshi khou ita zwigede hone zwi songo ḓi sendeka nga ngoho kana nga zwine zwa khou bvelela nga tshenetsho tshifhinga zwi tshi khou ḓi sendeka nga nyofho dza zwe zwa vhuya zwa bvelela. Zwino musi muthu ndi a ḓi gudisa u hiḽa u fhola nda wana nḓila dza u ḓi fhodza dzo ḓala nga maanḓa zwi to bva kha inwi uri inwi muṋe ni funa ifhio kana ni funa ya thabelo kana ni funa yo meditate kana ni aya ha vhaḓivhi vha muhumbulo vha ni thusa kana ni a zwikona inwi muṋe nga mizika ine na vha ni khou thetshelesa yone zwo ḓala ndi u to avoid zwithu zwine zwa ḓo ni ita uri ni songo hangwa na fokhasa kha zwithu zwine zwa ḓo ni ita uri ni hangwe uri no vhuya na ṱangana na zwifhio ni tshi khou itela uri ni ḓi reprogram uri na musi na matshelo ni tshi khou tea u dovha u yo dzhia dziṅwe decisions kana u ita zwiṅwe zwithu zwi songo affectiwa badly negatively nga zwithu zwe zwa vha zwi tshi khou itea tshifhingani tsho fhiraho zwe isi vhe experience yavhuḓi.